Batuk. Oh, Abid batuk. Iya, muntah. Muntah? Neneng. Neneng kenapa? Neneng kenapa? Nih, tangan. Oh, tangannya. Oh, tangannya Neneng ituin ke muntahnya Tuta. Iya, Oh, muntah Tuta. Tuta muntah. iya. Oh, kasihan. Kenapa Tuta muntah? Iya, apa? Minum obat. Obat. Obat iya. Emang Abid kenapa? Minum obat. Minum obat. Iya, kenapa? Neneng. Neneng. Oh, Neneng kasih Abid obat. Iya, Kenapa dikasih obat si Abid? Tian. Iya, kasihan kenapa? Emang Abid sakit? Tara, Pak Tara. Oh, Abid sakit apa? Bawah. Nanti. Iya, kakinya. Kakinya Abid kenapa? Tian. Berdarah. Ah, berdarah. Iya, Kakinya Abid berdarah. iya. Oh, masa sih? Tadi Abid batuk kenapa? Muntah. Iya. Kayak gimana batuknya? Itu. Oh ya Allah. Tadi Mas Jafran diajak sama Neng kemana? Batuk. Diajak Neng kemana kok batuk? Neng tadi gendong Jafran kemana? Pergi kemana? Pergi kemana?